asal kalian. Yen, kita ini siapa Yen? Terima kasih mawanya. Oke. Padang Hadi. Apa kabar Padang? Ini Maulana dari Padang. Padang itu makan kerasnya apa? Lokasi di mana? Ini lokasi di Jepara Jawa. Di mana? Jadi Madiun. Madiun. Madiun Padang dari Malaysia ini untuk semua yang ada di sini. Menonton setelah kita lakukan bersama program pengembangan radio raksasa Rokan Hulu Riau Kota Siang Terakhir dari Sumbu Langkah. Itu gergasi bekasnya ada, saya mau beli bos. Sementara belum ada ya. Buat apa bos? Kalau boleh tahu. Kalau buat pisau atau kemarin sih ada gergasi yang sudah putus ya. Kalau sudah putus, biasanya langsung di servis. Kalau nggak bisa, ya di ya. Jual apa-apa. Wah, buat bikin ayo apa? Buat satu pohon padi. Oh, oke. Kreatif. Jadi gergasi ini tuh memang sangat tajam ya kalau berjualan. Ya, tajam sekali. Masalahnya bahannya itu beda. Bahannya spesial. Besinya besi itu. Kalau mau beli silakan datang ke toko Jepara. Tapi saya mau pesan yang bisa ada saya usulkan ke besi ya. Kalau di Banten dua pisau. Kalau mau apa-apa bisa profil GM kita nilai pesan ya, silakan DM saja bos. Harga gergasi bekas 150, murah-murah saja, 150 DM saja. Ayo kami telepon pakai ini saya nanti diskusi sama tukangnya. Mana mas? Oh, ada cuma satu. Silakan. 150. Murah. WA silakan DM saja, itu ada atau mungkin klik video kami kalau ada. Saya biar data yang itu Pak. 150 kan murah kembali. Orang apa itu ngomong jadi mungkin tanggung pembeli. Tadi 150 dari orangnya langsung berarti tahu. Kita ambil berarti dari penjualan kayu saja. Silakan yang mau pesan kendaraan kayu kami